ragazzi il consueto modulo a bambara, la palla palladata al me e ce la ficco dentro, ok io? mi burgiamo un'altra volta! ma che vuoi burgare? che vuoi burgare? boccia pensami a Arvis, una bella punizione, un ricamino e interviene il fenomeno tac, gol! ma quel gol, gol! riproduciamo Tarino e il carchiatello che vuoi giocare da solo contro tutti? si? il popo di oro! a little bit of Monica in my life a little bit of Erica by my side a little bit of Rita's all I need a little bit of Tina's what I see a little bit of Sandra in the sun a little bit of Mary all night long a little bit of Jessica here I am a little bit of you makes me your man a little bit of Sandra in the sun a little bit of Mary all night long a little bit of Jessica here I am